happy Labor Day sa mga taong palakad-lakad lang sa office pero sumasahod. Hoy! Charis. Happy Labor Day, guys! Mangaon! So, this is chocolate from Red Ribbon. So, happy Labor Day! Mangaon! Tanaw, guys, labi kayo. Is the cake. Mmm. Mmm. Deserve na to ang triple chocolate cake sa Red Ribbon kay mga kugihan ta.